Aturan kawula ring cokor Ida Batara. Om bekesang paramarta pandita wasalem pat saking sunyati. Dang kengken. Inggih, inggih. Sampun pakulun titiang, sapasira puniki tedun, raris Ratu mapaica ring titiang baos. Para nugraha Ratu inggih. Om Awighnamastu, Om Namah Shivaya. Yeki kemo iwa dateng, aduh, aduh. Inggih, inggih, inggih. Ah, inggih. Tabe kulun. Betara Brahma, aduh. Inggih, inggih, inggih. Ah, yeki nenekmu dateng, aduh. Inggih, sane mangkin puniki warih Ratu, puniki kraman titiang sareng sami, pedek tangkil rauh mangkin mriki, gumanti nunas pamargi, nunas parawarah, nunas pituduh saking Ratu, napi sane wenten, duaning titiang kapisaran niki mangda uning asapunika. Betul pamargin-pamargin Ratu duki dumun asapunika. Inggih, rarisang, rarisang, ngetelang sabeh wacana Ratu. Ini, ini, ini. Yak mau kejang. Nggih, napi, nggih, raris. Dok ning uni, yeki kebo iwa, mamargi kemu, ngungsi gumi Tanjung Kapenawan. Nggih. Pang tonden kat di Tanjung, kemu madira ngatur sembah di Dalem Belanjong pang tawang. Nggih. Betara Belanjong ngutus manira ngaryanang. Ngaryanang togog. Pang misi temlele. Pang misi Brahma Wisnu Siwa. Inggih, inggih. Raris Ida Paduka Betara ring Belanjong Sanur. Napi piteges purane punika, pura napi nika? Ida Betara ring sira ring Belanjong Sanur nika. Napi pakulun, ngutus Iratu mangda ngaryanang arca sakadi puniki, madaging temlele, madaging napi pinda napi sane tiosan, raris Ratu mabaos. Ini kita coba. Mapan pang misi temlele, pang misi ane madan tenget. Manira kemu ngopek tebing itu di Sanur Pandawa. Tuh bakal ngono manira togog ane ada jani. Nggih, patut. Temlele ada. Ane ngelah dinas kala. Lantur. Macan wenten niki. Macan ada. Tapak Betara Siwa. Banyak ae, banyak sira, banyak saget. Malih siki. Banyak sakti. Ane ben besekan. Buaya to pang tawang. Ane idup ditu dia. Brahma, Wisnu, Siwa, Suba. Prasida. Ki kebo iwa ngaryanang pang tawang. Iratu ngaryanang arca puniki wit sangkaning pituduh saking Ida Betara ring Belanjong asapunika. Ring Belanjong niki, niki pura napi niki? Piran gumi, seni piran gumi. Setondian ada ya ki kebo iwa. Pura Belanjong suba ada pang sing nawang. Nggih. Wis. Raris sane mangkin arca puniki napi kautamannyane, kawigunannyane, kasuksemannyane, majeng ring Iratu taler, taler ring para panjak-panjak sami niki, Mangda damuh Iratu tatas sauninga. Sapunapi ten ring Blanjong ka malinggih? Sapunapi ten ring Blanjong malinggih, dados iriki mangkin asapunika. Kéné, kéné, kéné. Kéné satuané to, cening. Duk ning nguni. Bendésa ditu di Blanjong sing ada. Sakit keras sing nyidang bangun. Sing prasida ané mamutus. Mang. Toga kéné gaéné ditu langsung ngoyong. Dija gaé tiang ditu ngoyong. Nggih, nggih. Yes. Raris jani bo ada dini malinggih. Dados duké nguni, irika Iratu ngaryanang arca. Dija gaé Iratu karyanang, irika malinggih. Nah, mangkin dados arcan Iratu dados driki sama mangkin malinggih. Asapunapi nika pamarginé, kautamannyané asapunika. Kéné, kéné, kéné. Yan manira dija kan ada pang cening nawang. Dija kenehné cening kang ngacep, ya ki kebo. Ada, udah sing. Wiguna. Dini kal acep dadi. Dija ja keneh dadi. Mapan nak lingsir dini, bahkan mapikayuné bakal nyungsung dini di pasraman. Dadi udah sing. Inggih. Nah, mangkin niki arca karyan Iratu puniki sampun mapinda punika wénten buaya, wénten macan, taler wénten sané siosian punika. Napi kawigunan utawi kautaman puniki arca puniki, ritatkala napi pacang asapunapi yéning titiang aturang sembah iriki asapunika, Ratu. Apa kal alih kéné? Apa né katagih? Ada dini. Kang ngalih kesaktian. Acep to macan to. Nggih. Kang ngalih kewibawaan. Acep kelisé né maduur. Nggih. Engkén. Inggih, wiakti sampun. Yéning damuh Iratu pacang mapinunasan, inggihan mapinunasan kesaktian, kawibawan, taler nunasang amerta dados iriki ten kénten. Acep niki. Kan, nggih. Niki arca niki sampun pastika arca klesih ten kénten. Arca buaya taler arca macan. Niki kocap sampun Ida Sang Hyang Trimurti ten kénten. Brahma, Wisnu, Siwa asapunika. Nggih, tiosan ring punika, yéning melukat-melukat nika asapunapi, Ratu? Dadi ngelukat dadi, nunas tamba dadi, nunas kasidian dadi. Next question. Nggih. Biar agak. Apa ja keneh cening nunas ini? Dadi, kalau pang beneh ilan-ilan. Sing dadi jeg teka nunas matalang. Beneh apa nabak? Oké, dan mangdané madaging taler sesana, ritatkala pacang pinunasan, mangda taler wénten sesana niraga pinunasan ten kénten, Ratu. Tiang midep sampun. Nah, mangkin niki damuh Ratu pedek tangkil puniki mangkin niki, nak ten pasaman dana niki raris wénten pamargi sakadi asapuniki. Inabang Iratu sampun pawikan, mangkin asapunapi sepatut paripolah, paritingkah, parilaksanan titiang niki kraman titiang sareng sami, majeng ring Iratu iriki ten asapunapi. Nggih, alah katur durus Ratu. Kéné, kéné, kéné. Né mapan suba dini pajenengané. Pang dini, da biin kisah dini. Suba luung dini tongosné, udah biin aba kebo mai. Jani sentanan Sri Karang Buncing, yén kadot ngatur sembah, dadi. Nyén dadi. Lén kan Sri Karang Buncing dadi. Nyén ja to, asal suba ya bakal nunas ica, masrana. Canang Sebet Sari, prasida. Inggih tegesin titiang malih, ampura titiang ojah. Wiakti sampun arca puniki pakaryan Iratu. Nanging ring arca puniki sané malinggih wantah Ida Sang Hyang Trimurti ten kénten. Nggih. Sapasira, sang sapasira pacang aturang sembah mapinunasan raris. Napi wastané punika sampun kadadosang ten asapuniki. Nggih, titiang warih niki nénten pinunasan napi malih, wantah titiang pinunasan kerayuan kerajengan mangda sida raharja puniki semeton titiang sareng sami. Warih Sri Karang Buncing mangda ten muyutan asapunika. Termasuk jagat. Termasuk jagaté taler mangkin kaprabehan puniki, sakadi mangkin kaprabehan jagaté ten matilar-tilar, wénten inabang iratu mapaica pamargi mangda sapunapi kénten. Nggih, raris Ratu. Ada suba. Tunian suba, ibi suba. Borin ke jalan. Men kal dot selamat jalan itu, penurin tiang tu. Nggih. Inggih. Inggih, duaning janten sampun titiang rumasa sampun matur suksma ring Ida Resi riki. Sampun taler ngupapira maktinin rumaning nglinggiang karyan iratu sané marupa arca puniki. Titiang waris ring Karang Buncing wantah ngaturang dahat suksma. Bénjangan malih titiang pacang mapinunas ring iratu. Inggih wantah punika atur titiang, titiang nunas agung sinampura. Sang.